Ambiri mwa ife ndikhulupirira kuti tamva kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera avomereza kuti pachisankho zinthu zawavuta ndipo iwowa agonjera olemekezeka a Professor Peter Mutharika. Iwo amalankhula ndi Amalawi nthawi ya 12 koloko masanawa, ndipo mu speech yawo analankhula kunena kuti iwowa ndothokoza kuti Amalawi mudawakhulupirira kuti ayendetse ntchito imeneyi, komanso iwowa ndothokoza kuti ayi, Amalawi mwasunga bata ndi mtendere, ndipo avomereza chisankho cha inu Amalawi pamene mwasankha a Professor Arthur Peter Mutharika kuti abwererenso pa mpando ngati president. Ndipo iwo ngati Achakwera akuwafunira Mutharika zabwino zonse. Ndi speech imeneyi ndi amene simuna munangomva kuti Achakwera apanga concede defeat, koma simunamve kuti speech imeneyi ananena kuti chani. Ndi pano timafuna kuti tipatse speech imeneyi, ndipo kamaliza Achakwera timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ana ama Electoral Commission adalengeza zotsatira zimene atatha kufufuza za vote ya president kuti makanso 11 adabweretsa tsopano makanso onse amene awerengera kukhala 24, nkumanena kuti kwangotsala makanso 12. Ndiye kuchokera pa zimene adalengezazo, zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party, anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndi iwowa. Chifukwa cha chimenecho, kamphindi kapitako leroli nayimbira foni a Mutharika nkuwapatsa mafuno abwino chifukwa cha kupambana kwawo, nkuwafuniranso zabwino kuti mmene akubwera ngati president wa chinamba 7 wa Malawi achite bwino. Ndachita izizi chifukwa chakuti ndavomereza kuti zotsatira za chisankho cha president chimene ama Electoral Commission adawunika kale nkuvomereza nkupereka ku anthu, ine ndazivomereza, ndipo ndivomerezanso zimene alengeze momaliza akachita msonkhano wawo 2 koloko masanawo. Ndikudziwa kuti ambiri a inu amene munasapota kampeni yanga yakuti ndikhoza kusankhidwanso, nkhani imeneyi yakumvetsani chisoni, koma ndikufuna kuti mudziwe kuti ineyo moyo wanga wonse ndilidzakhala othokoza chifukwa chakundikhulupirira komanso kundipatsa support yanu ngati wokuyimirirani. Ndikudziwa kuti ambiri a inu amene munavota mwaona kuti izi zapereka chithunzithunzi cha mmene mwafunira kuti boma lisinthe. Ndiye ineyo ndili kuvomereza kuti ndalephera chifukwa chopereka ulemu ku cholinga chanu ngati Amalawi, nzika za dziko lino, komanso chifukwa chopereka ulemu ku malamulo athu akulu a constitution. Ndiye kaya mnavota, kaya simudavote, kaya ndinu Mmalawi kulikonse pa dziko lapansi lino, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa chakuchita zinthu zonse mwamtendere, mwabata komanso motsatira malamulo. Koposera pamenepa, ndifuna ndiyamike Yehova Mulungu wamphamvu yonse ndi onse inu amene mwandithandizira pondipatsa mwayi wakuti ndikhoza kukutumikirani mzaka 5 zapitazi ngati president wanu wa nambala 6. Masiku akubwerawa, asanalumbiritsidwe president amene alotenge malo anga, ndifuna ndikudziwitseni kuti ndadzipereka kuti pakhale kupatsirana bwino kwa ulamuliro. Ndauza kale wonse amene ndimagwira nawo ntchito kuti ayambe kukonzekera zimenezi, kuti tipereke thandizo lililonse, pasaoneke chilichonse chotsamwitsa mmene tili kupereka ulamuliro, chifukwa mtendere wa dziko, bata ndi zonse zimene zilipo ngati za dziko lino, kaya ndi ma services, zonsezo zitsatire kulingana ndi malamulo la dziko lathu. Ndiponso ndapereka ulamuliro kwa onse amene akugwira ntchito kuno ku State House kuti masiku akubwera awa nyumba zonse za boma zikhale bwinobwino, zikonzedwe bwinobwino kukonzekera a President amene abwere akalumbiritsidwa. Mundilole ndithokozenso a Malawi Electoral Commission chifukwa cha ntchito yawo yapamwamba imene amachita kuonetsetsa kuti zonse zokhudzana ndi masankho amenewa zachitika mwamtendere komanso poyera. Makamaka ndithokoze a MEC Chair, Justice Annabel Mtalimanja, chifukwa chakudekha kwawo komanso kuonetsetsa kuti zonse zikuongoleredwa bwino, chifukwa nkhani imeneyi si nkhani yophweka, ndipo ndifuna ndiwathokoze ndi kuwayamikira koposa. Koma mudziwanso kuti kuyendetsa masankho ngati amenewa pamafunikiranso ambiri oti awathandize, monga ma commissioner waja, staff yonse ya masankho, ngakhalenso wonse amene amakhudzidwa. Ndiye ine ngati President ndifuna ndithokoze nonse chifukwa cha gawo lanu kuti masankho a chaka chino akhala masankho opambana, kuonetsa kuti demokrasi Malawi ifuna kuonetsa chitsanzo chabwino ku dziko lonse lapansi. Koma mundilole kuti nkambeponso mfundo ina pokhudzana ni nkhani ya ntchito ya MEC nsanamalize. Mkumvetsa kwanga, commission iyi ili ndi maudindo awiri. Udindo woyamba nkuonetsetsa kuti alengeze zotsatira za zisankho munjira imene ili yovomerezeka komanso kuonetsa chifuniro cha wonse amene avota amene nambala yawo yachulukira. Ndiye ndikukhulupirira kuti a commission wagwira ntchito imeneyi koma mwapamwamba. Gawo lachiwiri la udindo wawo nkuti sizinachitike kuti amalizitse, ndiye zija zakuti aone kuti kodi panali zina zotsamwitsa masankhowa kapena chimene chachitika nchiyani pamene masankhowa akhala akuchitika, kuti zimenezo azifotokozere bwinobwino munjiranso yakuti aliyense akhoza kumvetsa bwino. Ngati ena sadatsatire malamulo pa nkhani ngati zimenezi, kodi amenewo achita nawo chiyani? Chifukwa mmene ndikuoneramu, zipani zingapo zinapereka madandaulo awo, ngakhalenso chipani chathu kubweretsa madandaulowo ku MEC kuti alongosole bwinobwino zina zimene zimaoneka ngati sizinayende bwino. Koma koposera pamenepo, iwo eni ake a commission analengezanso kuti pawokha anapeza zina zimene amaona kuti sizidakhale bwino, ndipo mpakana amayimitsa makhansolo angapo kunena kuti ayi, tamba tayika pambali chifukwa tifuna tizionetsetse bwino. Tsono ngati anazindikira kuti pali zina zimene sizinali bwino, izi zisatanthauze kuti kutsogola kwa Professor Mutharika ngati wopambana kapena kuti ndi amene wawina zisakhale ngati kuti tikunena kuti sizidatero, ayi. Koma icho nchithunzithunzi cha zimene anthu afuna. Ngakhale tu masewero ampira, mwachitsanzo, kuti wena akaponda anzawo sizitanthauza kuti zigoli zakhala bwanji kothera, chifukwa zigoli zija zimene zimadzanena kuti wapambana ndani. Ndipo ngakhale iwo amene anaponda anzawo amapatsidwanso chilango mu nthawi yake. Koma a MEC, monga ngati referee amene wayendetsa izi, ali ndi udindo tsono wofotokozera bwinobwino kuti aliyense amvetse kuti zimene sizidayende bwino nziti, ndipo tinachita chiyani, kuti chidachitika ndi chiyani, komanso tapeza kuti zimenezo tathana nazo motani. Akafotokoza bwinobwino zinthu za mtundu umeneyo, ndiye kuti ngakhale wena anachita mosatsatira malamulo amenewo, ayankhepo. Ine maganizo anga ngakuti a commission wa Adafunika afotokoze zimenezo asanapereke zotsatira zomaliza. Nchifukwa chake napita ngakhale ku khoti nkuwapempha kuti kodi bwanji achitekaye zimenezo. Ndiye la khoti wanena kuti ayi, iwowo angopereka zotsatirazo, koma poyamba afotokozere zimene wapeza ndi zimene wayankha kuti zonsezo zatheka asanalengeze zotsatirazo. Ndiye ineyo ndinavomereza zimenenso anatipangira wakukhoti, akubwalo la milandu, kuti titsate zimenezo. Ndiye ndikufuna kuti pamene akuchita udindo wawo wachiwiriwo, ndikhulupiriranso monga anachita udindo wawo woyamba mwapamwamba, achitanso chimodzimodzi, chifukwa akatero ndiye kuti aonetsetse kuti zonse zimene zinachitika pa demokrasi yathu ino zilimbikitsidwa, kuti demokrasi ikupita patsogolo. Ndiye mene tikukamba zopita patsogolo, ndikufuna ndi pereke kuti uthenga wakuti apresident akubwerawa tiwapatsenso chilimbikitso chonse ndi support yonse yokwanira monga ama Electoral Commission tawapatsira pa nthawi yonseyi, chifukwa President Mutharika kuti apambane potsogolera dziko lathu kuti tipite kukhala dziko lopambana, zidalire tonse kuyima nawo limodzi pomaona kuti chitukuko cha dziko lathu chipita mtsogolo motani. Ndiye kaya ndinu wachipani chakuti chakuti, kaya mwina mnayima nawo pamasankho amenewa, kapena inu mnangokavota, kapena mwaona kuti mbali yanu yawina kapena mbali yanu yaluza, pemphero langa lakuti tonse tikhala ndi chidwi chomachita nawo zinthu zimene zithandizire chitukuko cha dziko lathu komanso demokrasi ya dziko lathu. Ndipo kudzipereka kwanga nkwakuti ine ndidzachita gawo lofunikira kuti tonse mumodzi wathu tikhoza kuchita zimenezi. Kwa inu amene muli mamembala a Malawi Congress Party, ndifuna ndipereke maganizo anga posachedwapa kuti kodi titani tsopano potsimikizira za utsogoleri komanso ndi zochitika, kuti timange bwanji chipani chathu ndi kukonzekera chipambano kutsogoloku. Koma ndikukhulupirira kuti chimene chikufunika kwambiri pali pano nchakuti tonse ngati Amalawi tigwire ntchito mogwirizana ngati mtundu umodzi kuti Malawi akhale wabwino koposera kale, chifukwa chimenecho nchimene chitipangitse kuti tonse tikhale opambana kumapeto kwake. Ambuye akudalitseni nonse. Mulungu adalitsenso Malawi.